bambamba athi mbini mbambile amapolisa amhlonipha lo mfolo kwacabana sejele kwigama elithi ghost because wayibulela amadoda kodwa ubule amadoda kwacaba lilonke lo mfo seyinkunzi yesigelekeke nje ngolo ubulela amadoda ghost mhlawumbe sazasixelela ngenza lembethise agqiba amapolisa kwelithi lo mfo makagcinwe into engange 8 years abejele uzodayithethe nyani emile kwelakhe ughost ufish lo uba hayi mina ngase kusithwana soze ndiyixele inyani hayi ndincoma inkani lo mfuna inkani yaphela into engange 8 years esejele ughost ehlonitshwa nasejele yabo ibhandi lakhe libhaliwe 8 men's down 8 men's down nyani ghost kwafela ixesha lobaphuma amapolisa agqiba kwelithi lo mfo asimyekeni simkhulu offside trap uzophuma engine kunabaza behumba khona le mali afuna uyitya ayitye budlapha hayi makakuthi uphethe umnotho athe ngoni noni kulapho sambamba khona ke ukuba ipenisi uyithatha phi imali engaka nyani bamkhuphi kwakhala amakhwelo ke ngala mina aphuma ngayo mfondini nomfetjele lona kukhwaza igama lakhe ghost kwalo ku ghost lona wayiphansi imphethe njalo ghost kaloku samadoda 8 men's down ngalona ile negama yaphuma mfondini sayithengelwe nesutikazi lanto pha ijele leyana yaphuma lanto ibethi isuti yeyini bethi ke kuyo ngaphakathi mfondini iyothatha la 8 uthatha imali yakho nyani yaphuma lanto ejele ithe kubeni iphumile lanto ejele yasingisela kwelahlathi mfundi seyisiya kwelahlathi nje kunabe yathi khona xa ifikayo manje kwelahlathi hayi manje ingaba nisento endaweni erongo okanye kokuhlala ndim lona uphamba nayo kwenzeka ntoni into yani ke wafika la mfulena kwelahlathi wayingcwabe kula imali ubethwe sona sithabathaba semall pha into ecelaka lokuba hayi it's either kwathi kugrunjwa pha kula mall bayifumana la mali okanye bebengazinto base basika inxiwa pha bebasika umhlaba pha bokha imall hayi wagqiba kwelithi ke ngoku yena ughost hayi bazandazi kahle ubughost ngibani it's either ndine-deal nomnikazi wemall umnikazi wemall uyibiza ngegama elithi Frank wayengufrank umnikazi wemall imall enkulu kakhulu mfondini imall sithabathaba semall sipholeni ukhalintaka tsiyo kwacaba ngoku uphelwana ngamathembu ughost kuzayiqala ngaphi nanto uba ngathi uyomangala epolice station uzothi umangayela imali esukaphi yilizophinde imbambise nayo nangoku akakwazi noba athi mhlawumbi uya kulamfo uyomcacisela into ukubana fondini kule ndawo ubeke kuyo imall lapha kwakuphuma imali yami izawuphinde ibe enye icase le kwaphela ke ngoku isithi ughost hayi likhona iceba zavuza nalo waphela lo kwabe uyaluza kanjalo mali akayifumani noghost but ucinga ihlobo lokubana angayibuyisa njani le mali ngoba yona kufuneka erhunjiwe yona but ke ngoku ingxaki ukuba umlephi isithabathaba semall pha yayibizwa Sun City Mall yakhona Sun City Mall ipholile mfundisi sithabathaba waluza